tomtom chalogo. Hwnkhe bugano tomtom bwswng, bugani bwswngo berai kwlangwi nai, ang amano ang thangmani hwnwi, thangsinai hwnwi sana thangphuru khe ang himwi tongo, running o taphuru. Hwnkhe tamni khep thangmani phaima nok logi se thwi buru buru nok thangkha ta. Khe omo khe tabuk benti. Aphuru khe ang tei sidi ang thangkha. Khe guli rok nango hwnkhe abo twi de tikhlai khe. Abo guli nangma khe aswk khlai kha. Kwrwi nukjakya ta. Kunu kaiya? Hwnkhe X-ray rok khai joto khe GB thangwi okoi phai phikha. Tini phungo phaikha ta. Oh, kunu kaiya? Tamo nangkha nangkha bo? Guli no. Guli ni nango. Khe kun jaga kwchak jaga rok da tong, tabuk bahai rok sori rok. Tabuk tei ko sai tong ta. Sai tongo. A borok rok khe sabo khai khe side sini sai de man. Abo wngkha khe tabuk politics no da sohi bono hwnwi salai kha. Kaham khe sai sok maya abo hai khe. Nini bung. Bo logi tek borok kubun tongo, abo khe ang hachal tong tei sini phuru ya ta. Ani se yang ang kwsa pailiya kho hai ba. Nini mung khe? Bidu. Bidu Debbarma. Bo para kle bo? Chini bo Khakasang para. Muni kota ta. Belai khe kha khamjak. Tamni bagwi hwnkha khe chwng oro local tongnairok. Chwng social worker khlainai wngthung ba local ni tong kosong tongnai khe joto borok rok mililaiwi chwng miya prai 9:45 horni o jorao khnakha chini khoroksa takhuk Hari Kumar Debbarma. Dukmali hatio bo dukan dui tongmani. Bini khuktwi to norok jotono khnakha. Omo hai je samung sitra khlainai, bini je sakao akromon khainai, abono chwng je akromon khainai ba jara je culprit, bono chwng belai khe ninda khaio, selengo. Karon chwng oro tong kosong tongna thangtani, dukan rok rwna thangtani, Dukmali hai bazar, Khumulwng Dukmali hai bazar no kunu motei obono chwng nosto khainani chwng kunu dino rimiya, karon obo kaisa second Tripura ni tabuk rajdhani hwnjagwi tongo Tiprasa rokni bagwi. O jagao se nwng omo hai kheno jesa khe khlai kha kheno silai koklaio ba bazar tongnai rokno haino osoi osoi jodi omo hai problem khlai tongkha khe sabo oro dukan dui manai, bahai khe chwng oro sohor sanmnai, bahai khe chini oro kubun borok rok phai abuknai. Oboni bagwi chwng oro local tongnai rok jotono bachalaikha, omo hai onnai khlai tongnai rokno chwng onnai ni biruddhe bachanai, onnai ni biruddhe bachaui ja nangmani onnai jodi khlai kha khe borokni upori tamo khainai abo chwng ain tamo tong, o ain ni bisingtwi chwng kok salainai. Chwng oro phona dona jesa kunu hwnna thangya, rajniti bo hwnna thangya, as a chwng local hisabwi, local hisabwi jara jara onnai khainai, onnai ni biruddhe local rok bachanai. Obono twino chwng chini takhuk obo hai kaisa incident wngmani, obono chwng belai khe dukhu khaiwi, tai kaisa chini oro guli nangjaknai tongo, bono bo chwng thangwi nailainai. Omo hai kheno je bini logi chwng bachanai sob somoi onnai je khainai, bini biruddhe bachanai, boni pase chwng oro local rok chwng jotono bachanai hinwi no bono chwng tini oro bini nogo phai kok rwlai. Tam tam khainai bwskango omono twi jodi se arrest rok wngya. Chwng to bazar committee, jehetu bono bazar committee tongo, bazar committee ni upore tamo khlainai, bazar committee rok jeta siddhanto nao, o jaga no chwng borok no jehetu borok kaisa committee tongma ba, committee ni upore chwng depend khai, bongni committee no chwng kunu dino yago nai, power nai, chwng oro kunu dino khlai nangya, je committee rok siddhanto khai, omono twi khainai, committee rok je decide khaimani, omono chwng mani nai. Hambai. Obo miyani accident wngnai, oroni Dukmali hati o no kaisa tom tom chalok tongnai, chini borok gwnang Bidyut Debbarma. Chwng khnakha miya horni prai 9:45 haio. Oroni khoroksa je Dukmali o guli nang mano, o nukhungo ni tak phainai thaio. Oro thik no bini yakung twi guli par wng thangma chwngno thik yaskuni tola, tola drop twi khe bini guli par wngwi thangma nukha. Oboni bagwi chwng oro visit khai nukha, kubui koino bo to a walai thini ako thini kunu kwrwi tom tom chalogo bo walaima bo saimaya ba. Gana bathagwi rwphaikha, hwnkhe tai kaisa koklai thani khe bini oro guli nanglaikha. Wngjakna bobo sao hwnkhe bo oro je koklaino to abo bobo sinijak bono sasinai, abo to chwng to alka sana kok kwrwi. Phiyaba o kokno chwng Jesa phano khlai tongthwng, onnai ni biruddhe chwng bachanai, je onnai khanai, je omo hai culprit wngnai, boni biruddhe chwng bachanai. Echa chwng oro local wngnai, chwng oro kunu political bai kwrwi, political chwng oro somaj ni wngnai. O area no Dukmali hati no rokha khainani bagwi chwng o area ni borok jotono tiyar tongo. Obono rokha khainai chwng onnai ni biruddhe tamo khlai man, oro already Dukmali hati, Khumulwng Dukmali hati ni bazar committee tongo, borok ni bisingni siddhanto khabai borok no je toto mansak bongni je bazar committee o chwng support khlai. Oro teibo chwng tini oro phai khna paikha. Bo je khoroksa borok tom tom jon bono oro tom tom jeto tongmani borok bo to prai 300-400 hai tom tom kao. Borok bo obono tei borok bo bikhub khaini hinwi ang khanao oro phai khna phaimani oro bazar committee bo khlaijakha tei tom tom chaloknai rok bo khlaijakha abo tei borokno andolon tam decision nanai borokno khlainai hinwi chwng khanao. Tei tang batti kok saglak phiyaba chwng bongni pase chwng as a local hisabwi chwng jotono tongnai. Bini bumung khai tamo? Bini bumung Bidyut Debbarma no sakha, Bidyut Debbarma. O jaga no bini je koknai hwnai bai je kokjaknai nok besi chalaiya, 1.5 hoite 2 kilometer se kaglak. Aiya, 5 meter. 5 meter. Abo hai rok. Adha kilometer. Asa rok hai ta, adha kilometer. Okra kuchuk jotono ang nukhung phaimani bagwi hambai tei. Bo khe first o omo hai wngkha. Sampili ani ganani dukano customer kwbangma phaiya, kochung rok dok dok jaknai rok. Hwnkhe a borok khoroknwi nok phaiwi borok a domki ri nongkhorwi rohorbaikha. Sikiri sokoro khe. Tei fast food o khoroksa khe pistol se thonwi sikiri toni khwna ta. Aboni pore khe chini oro phaiwi tabuk ani dukano phaiwi dukan sodi. Chwng solai tongo dukan. Dukan solai no tongo. Hwnkhe so sodi hinwi tei jor jor khe onek bar hwnkha. Soi tabuk thani. Pas soi bar koi, kwchang kwchang khe koi sakha. Chwng tabuk soi thangna nai, oro bahai khe tongo, oro tongo, tongna bagwi ya, chwng soi no thangna nai tongo. Hwnkhe tai waisa rak khe sakhe tam thani aswk kok rak rak ma. Nwng boroni borok hinwi sao. Hwnkhe nwng khe boroni ba? Ang Khumulwngni hinwi domki ri sao. Ang nwng Khumulwng khe ang khe Bangladesh ni hai hinwi kok thaijak. Bejor kha do ani kok thaijak. Amo saijak. Hwnkhe aswk bai khe ang totor romwi dagri ri phaikha. Hwnkhe nini tamsa bo yak bai khuk bai. Hwnkhe guchi phungsa ri khe bukungo se thok khe, hwnkhe amang chimang thangkani. Nukrum nakrum theng thangkha. Hwnkhe ani doga thomani kaisa la thanai nono le mal ma tang sinai. Hwnwi ang harwi thangkha, hwnkhe sobai kebeng kebeng bai khe noksa kebeng di, hwnwi ang bono se swprak sinai. Ang buthari kwlangma buthari. Hwnwi ang agugwi thangkha. Hwnkhe abo pistol kaitham thom thom kokha, waibrwi kokha abo. Ang khe waitham jora thik khlaimani tei khe sai manliya. Hwnkhe thom thom kokmani, ulo khe ayang ano kokmani tei khoroksa nagwi se, hwnkhe ama phaikhe de ani thwi thak thakliya hinwi bini ogo jong ani thwi bo yang sak tei chorwi jak yang, yang phatijak bemang mwkhang thwi kuplung ri, ri rok yang thwi kuplung. Hwnkhe ang boni pistol no bukhrai rwkha, bukhrai rwthini hwnkhe ani latha bo kwlai thangkha, latha kwlai thangkha hwnkhe aphuru khe ang a latha khojin bo khe bini silai no khoja thangkha, ang khe ani latha khoja thangkha, aphuru chini sobjani ano rong kwchwrwk thangkhe, aphuru kaisa ano pistol ni o nali bai khe tom bai sukha, pot bai je sukha, hai thup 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 khe swprak kha. Emon khe sukha, emon khe lagol lagol jur jur khe sukha. Hwnkhe kudi kun kudi yokwi nor bai, nor bai kha, nor bai khe phat phat borok. Hwnkhe borok bo dukan bazar khe borok kuthum thangkha, hwnkhe phat phat gari kasui thangkha. Gari kasui thangkha hwnkhe, hwnkhe aswk, aswk khe no je gotona wng mankha. Koita time na? Chwng a kahini 9:45ta ni simi 10ta ni bising, 10ta ni bising. Sahid hwnwi amo chini nule nugo, akhe bini bumung hai hwnwi siniya. Bono Sahid hwnwi. Iko a jaga Je ta guli nangjaknai borok sini aron se borok hwnkhe bini bwkrajwk bo aron se hwnkhe ba. Bo chini omtwi omtwi jotono aro teibo borok tongo. Chini dogan rwnai rok bisingo khoroknwi khoroksa fast food rwnai tei amorok bo tongo borok sinijak. Borok khorok bwswk rok no? Borok khorok ang khe No, jeta akromon khainai bunai rok borok khe khorok bwswk rok no? Ano akromon khaima sangphuru khe khoroknwi. Ulo romphuru khe khorok khoroktham rom hai ma tongo, abo ang nukliya sai manliya. Siliya tabuk. Bui mana khaile khe ta na? Bui mana khaile. Mana khaina rok khe phak phailai kha khaile khai, mana khai khe ano bui se mana bui. Baksa haino iko naharwi. Hello. Bongni Hello. Yago manwi tongo hinwi saiman baina ang chwng gai kirijak bai kebo aguriya ta. Abo kha kha hai kani. Bujaknai no. Khaikha miya. Miya horo khaikha. Miya horo khaikha ang chwrai thangwi khwlaikha. Nini sinimung khe? Ang sinimung ang ex Assam Rifle Hari Kumar Debbarma. Omo twma dogan rwmani nang twma? Ang tei mudi dogan ta tei chamung nwngmung oko biscuit, cake, phuljaknai thok rok, borok jotono se amtwi manthogo. Para khe omo tam para? Para hwnkhe Mongolia para khobjago bo, Mongolia para ni under o tongo.